Orio muno barekeresi basime niyo oli nende baloli mwesi, wakendelelekho sirekeresia ng'oli. Nende kukoko kwa sano, nge nababolele sa nandi nakwechilekho elifu. Nono kwamwe luno kuli ngukesiakho kulolele bandu inge balamenya maisha kabwe enjene eno. Nomanye nikio chanala mutawuni nono nikwo sa kumanya engeno bandu baendelea barie ta. Nono kwamwe sa kuli ngukesiakho sa sirekeresia eng'oli yino eno. Ndikhe ngulangakho sa kube nokubabolakho sa kamasina kakwo basi. Aba nokhuendelea nende kumuse kwefwe kwendalo yano. Orio muno kukoko obakhesia. Orio, orio muno wandase. Khumasina bandanga bali Beatrice Nasike. Nasangalile lulikali khukendelela musirekere sia ng'oli. Kuwandase nga namile mwirambo lia Nairobi kwambolela kuli, nichekho khukendekho nakwo musirekere sia ng'oli sino, lakini nasimile, nolile musirekere sia ng'oli, alafu khulalola silalondakho barekeresi. Asandi wandase. Orio mukoko. Nono barekeresi basime nebaloniye muli busa awo, tililisia sa luusi okharurakho awo ta. Likhuba busa ne ndangakho sa omusakhulu nababolakho sa kamasina kewe, basi, khulaba sa nakhwendelea sa nende kumuse kwefwe kwesuku yano. Karibu kuka. Asante. Orio kuka. Esese ndi Vincent Karandini, Omuyemba. Menyile khung'oli khuno. Esese khusalwa salwa 26, nama khwingila 44. Ese omukinyiki u namba 5. Ese khusala saliwa ng'oli anano. Mwaka wa 26. Khawuyakho nachia abundu wosi wosi. Onyala wakhubolakho okala papa wowo, mayi wowo baba bakhola sina, namwe baba mayi kabakholo sina akamuwaye? Mayi ali omukhana Mukimweyi, nakamwe Bulunda. Okhwilekha enyuma no sali waba nende bawandayo bakhana be? Ese sendikho nowandaye se omukhana uno ta. Khwasalwa basoleli babili fweng'ene. Muyaka kuba kuba omulosi. So omulosi yafwa 27. Nomalile kumwaka mulala? Undi khaba ndoba khunywa khukenda ta, ari mayi kafwa khaba nekhakenda ta. Ese nakenda miesi 8, yaba ngenda. Sinakhayilakho asi yosi yosi ta. Mani bali ubonakho sa isura ya mayi? Tawe. Nomubonakho ta. Ata khakukhu abe ano ese nafwasa nendi mutoro. Kukhu kambukula, ese ndakhulila sa nalumba lundeyi. Ndakhulilakho mubayimba muno ta. Nono kukhu niye wakhulela? Kukhu niye wandela, kambukula paka nakesia. Kukhu kaba nga afwa mwaka kwa 34, niyo ese kapeno kumuno nibanjilukhile ese. Mala yaba ese omukesi nayechikha. Nakhuli, nakesia. Nibanjilukha nibanyola sa mukha. Oh, nono mayi nga katamba ario, omusakhulu karera mayi ukundi? Oh, papa wase. Yaba ni bakhasi bandi. Kaba ni bakhasi saba. Ni balosi saba. Oh. Ni saba bano bafwichanga mbali, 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 mbali. Oh. Nono mayi wo kaba namba? Mayi wase? Kaba kha namba 4 namwe namba ngapi? Oh. Ne bamayi bowo bandi abo, mayi wowo nono nga katamba, sebenya omenya ninabo ta? Benya babola bali ikhosi ikhene imala bali yakhananina lundi menya ndi nabo. Ese khubola ndi kukhutakha anywa abewo, anywa afwa, ani sinafwa nindi mutiti. Oh. Oli omwana yuno ali khunania musikha. Bali awo ninie bali sikha nima. Olwo niko bambola. Nono khani Wele bamba chikhabi ingo nawo khabi. Basia sina sana bwata subona ta mwala. Subona ta mwala tawe. Oli omwana ono nenywe mwasalibwa sa basoreri babili. Obundi niye aba omukhulu, ewe omutiti. Khwasala sa basoreri babili. Khwasala bataru, mulala watiba, nekhwarama sa babili. Oh. Nono kukhu nga kakhulela, wosia kimiaka kingana wakobolela niye papa? Kukhu nga kandela. Ese khubola endi kukhu nekambukha nenja naye 27. Nabakhundela bali ngobola eneno 34. Oh. Aba kimiaka, nono ese khukhasoma ta. Kimiaka 7 kili 8. 7, 8 kili. Oh. Sikila namoni naye chikhafu, nakesiye naye chikhafu. Oh. Wakhandekhela ninaye. Okay. Nono maybe ubolekho yaya wefwe, busoreri bwowo bwabechanga, wakholanga sina? Waya chikhafu, wakholangakho sina sina? Munyinga chikhaye echo kimikunda kisili kimibalayi, noba nochile khwayo nosa musisi, olia kamasalila, olia burwa, olia chifuto, olia bindu byakuchani, olia byakhila munda. Oh, mwenyangakho minyawe si? Niba abwenawo khwinyaya kumupira ndi ochakho sa kiwango musi wanje nimupakho khapira. Khwinyaya kiminyawe miene ekio. Oka warukanga khulikunda? Khwarukanga nekhupirakho mukino. Oh. Sina abe nisio wasima sana nosili musoreri? Musoreri omwene, bele balanga bali musoreri barubaru. Khasoreri khe kamani. Neba chinyinga echo, chinyinga chikhaye chie bandu baliwo, bandu nomuli muluko lukana abana mulimo babili mwenyene. Namwe lukana abamo mulala. Muluko lwalundi lukanamo omwana mwo ta. Bulwale bwabechanga khubwe khuyara nende bwe chinundu. Yabwilila bandu kamalesi kalikho ta. Nani bwicha mungo nebumulula sa abana sio. Oh. Ya abana kidogo kidogo sa mungo niwanyola omwana. Nakuka, nikhurebekho liswali. Yaba chinyanga echo sechili nga sayi ta. Mfano bulayi bwene bwene, wakati yomwesi mwachichanga nomukhinakho? Chinyinga echo echo. Yeah. Chinyinga echo, bukhina bwabechanga yabwe biyilili. Nekhuselukhile khuyo nekhwingile, yakhucha bukhina siyo mala yamukhina siyo. Akoloba. Ne kamasika nikaliyo, mukhina ne kumusi. Kwakhamusi ne mukhina. Nono mwesi mwakhinanga sindu nga sinanda sino namwe mwakhinanga radio? Bilili. Bilili. Sobola kamatungu ne bapa kano. Yeba khukhina kimienya miene ekio. Bakhupi. Alafu siliwo sindu sindi balanga bali walubende. Walubende khano abele wayikhawulilakho namwe? Walubende, khali khabeba nikho. Khabeba nikho nibalanga walubende. Wabone. Po, po, po. Limenya lia khale na khukeleana nende lia sayi mbona mbo enywe mwaba mumenya limenya lilayi sana. Munyinga echo, yali limenya. Kuka kusoda kuli ano olakumbulakho sa kalaa kalaa ne khuendelea. Kwene echupa namwe musikombe? Awene echupa. Echupa sonyawa. Olakunya ni urera asi. Niyo echupa oli sikombe. Khunywechakekho kamechi kefwe kano. Kuko olomile oli wasima, oli wenyanga nokumbulakho Sprite, kalakala sa noendelea nowikhale mumusala mwo muno. Kuka bulayi bwene kasima yino. Bali Sprite. Khukakhola khario khachichukha, kaluyali khukhayola ta. Khukhayola ta kuka. Abweni awo nono khunyala khwacha khwakachulakho khusikhebo, niye wamwila oli nono esese, nabone enyala nema khuyaywa. Sina syakila wamwa oli nono nolile khuyaywa, nemile nolile khwima khuyaywa? Khukhwingila, anengila 42. Yaba omusakhulu wasiliyo, kakhaya aliyo sone mao ta, kholinde wa mao mwingile. Omusakhulu wakhaya, nakona. Bali 44 kwola, uwa papa okundi bali Sangura, ali akafwile angaki kenya khwingila kwene khwingilane. Ne busa ano, ase nengila khangu ta. Oh. Wamwoli sesi, nimulomanga eyabya eyo nimakho sayi ni. Wamuwa soli ngima. Kuka abele ndeba na singilo sio esio siaba singilo sina sino? Yes. Sikinyikio. Sikinyikio. Namba ngapi? Esese. Ese ningia namba 5. Omukinyikio namba 5. Nono kuka nekhurebakho khu bakinyikio. Sayi alikho niye mwakanangakho nende mupembakha ne mwewe weng'ene wasikala? Omukinyikio alikho mulala, aba uno nende 46. Aliyo. Lakini ese ningira bwa 44 mbao ta. Ata mulala yeng'ene ta. Oh. Mala papa oyo kakhukhe babandu bane. Papa oyo bamulanga bari Sangura Omukikwamiti, 12 Osimikha. Niye wakhebesa. Papa omusawe yaba kamani kamubili. Yaba ata sakenda, ngesi nengendakho ndi ta. Yaba karengama, ata nibakhebela sikechayo ta. Oh. Bali nono omusoreri ulengile abwene awo bali nono basi, watosisie onyala wanyola omubwani. Obolekho nono mwaka sina niko wamwoli nono oli ese naumia ano, nasalibwa ndi nge oli seng'ene mayitwa. Khukhwitekhela, bantekhela bano banania, sesi khempenje omubwani wase samwene, mpe nende lukoba lwase. Ese khurera omukhasi wa kwanja, ano naba naye 46. Nono nga narera papa kafwile nabeya, papa kafwile, nibo wandasi bakhulu bakhaya. Wengeye ba 42 aliyo. Mala bakhaya bali, wandaye omukhulu yuno khayarere ni. Ne ese omufubi busa, yaba niye endio ta, nakhaya ese nderungwa bali ta. Nebakhaya nebatimanya, omukhana oyo batimanya. Babona nebandinda, oyo arera wamala, nesi nase narera enyuma nono ndera sa mwaka kwa 48. Ninarera, nibafukilila. Lundi bafukilila, chikhafu nibanga papa nafwile, nicho nakho, sebakhwela ichabwe ta. Oh. Kuka, ese ndikho nende liswali alufita bwenawo, nga wakholoma oli, nakhuchilila khulomaloma noloma oli warera omubwani kumwaka okwokwo nikwo wakholoma okwokwo. Nono ndeba nandi abele kumwaka okwokwo kwosi kamasomo kokhucha esikuli kano kosi abele kabakho kenganga abubeka bwenawo namwe? Abwene awo, kamasomo kekhucha esikuli kaba kenganga. Nga kaba kenganga, mala yaba okhwile kakhusomia ta. Wabone? Yaba okhwile sa esikuli ta. Yaba omundu nakhulanga nabali akhurume, ali samusia chikhafu. Kong'ene niyo bana balala bali nende basasi bamanyile, babayilanga esikuli. Ali ese khucha esikuli niye manyekho khuwandika. Nengila 44, 46, nachakha esikuli. Omukhulu omusani tu, nasomakakho, nasomakakho, nola mukilasi ya standard 3 yekhale. Ata namwe khubechanga karani musabireti. Nasoma kimiaka kitaru kyong'ene, efisi ikha, mala barunga esumu nomanye. Barunga esumu nimala sebonekha ta. Wabona. Esumu niyo okana okusia busa ekhafu ni busa ta. Wabona. Miaka ekyo ekyo. Ndio, ndio, ndio. Ni busomi bwaba. Yes, yes. Wabona. Mala bakhusoma kiba, engene ni bikuli bino mbayo ta. Yawama busa nokenda paka kiba. Ata balala bamanga mianga bakenda paka kiba. Mala basani. Apana abana batiti nga bano. Omundu omusani ocha khusoma. Balala basoma bali ne bakhasi nibasoma. Mala esumu, mala sibakinyola ta. Wakati iyo abele osoma wola mukilasi ya khanga, naba kamasomo koo kabonekhakho nga mwana wamakho mufamily, ye busoma. Omanyile busoma. Inyinga echecho, yabona mala class 4. Ata newenya khucha bwalimu nocha. Wawulile? Newenya ekasi yoyosi yakhaba bukarani yebocha. Yaba sebalomakho, bakhupanga aba niye womusomi. Kabisa. Ata yaba babwene basakhulu bachifu bano, batoya busuru, yes, yaba ocha khuba omukarani nga wasuti khutoya busuru. Yes. Inyinga echecho. Ne wola mukilasi ya kharano mu ya sita, abe wabirire omusomi, obusomi bwa angaki abakabe. Niye bumala sebabonekha ta. Wakhayima yaba khuno ta, ola bandu khwabenga kimikunda kino basibe. Mwaka wa 57 kimikunda kino basibe. Chairman wemela kimikunda kamechwele. Karani kamechwele. Yes. Eno mu bandu baandiki mbayi. Oliyo nga omuandiki ali mwalimu. Wabona? Ya mubasomi mbayo ta. Khuli sa musiki. Yaba inyinga eyecho ta. Ola sa mu 57 nanu basomi tawe. Ese nga khwamakho khusirikali nga khumenyakho, ese wama khuba number first khuya omwana mu university. Ese ndi nomusakhulu ali abali mu Kenya, omusolo we bali Pili. Abandu bene khwama khubulila khumwaka mulala nende omwana wase. Nomusoleli mulala ali angaki wa Murumba, wa Silvester. Khwayila khumwaka mulala omwana wase khucha mu university. Yaba eng'oli yino yong'ene bafumie bali basomi bali, echimbeka chindi yaba ta. Lino niye abe bafumia sa bali ino basomi baliyo. Nikuka lirebo liase lili mbo, anyuma wakati wenywe awo, omusomi, omwana kosia emiaka kinga naba nacha esukuli ko? Abwene awo, yaba wakhaba omundu mukhulu nga ewe ori nocha esikuli osoma. Balala basoma, khwasomanga nabo bali nibakhasi. Yaba sebakhukhengelila ta. Yaba chisendi chibele chibo, newaba nechisendi, nocha esikuli. Nelundi basakhulu balikho nga sha mission, nibo bayangakho bana babwe bakekha esikuli. Ni busa ta. Oli busa abandi bacha, kalekhile engo omubwani nacha. Alekhe engo omubwani ali ne bana engo nacha. Acha khusoma. Nacha busa khusoma. Mala yabana mala kachia esikuli ari. Chifu nabo bambi sebamutimania busuru ta, bali uyo omwana we sikuli. Bakhupaka omwana we sikuli. Seli nga lelo ta. Seli nga lelo ta. Sibala siachenda sikalukhana. Kuka, sesi ndakhwisiakho enyuma kidogo, nakhusichililakho khukumbulakho. Kuka, anyuma awo nga newakhaloma oli kumwaka kwa 47, yaba wesi waamua oli omutekhu ube naye. Khubechangakho 46. 46. Oh, kala. Anyuma awo siabele okenda busa wakenda sa wabona omukhana okhusangasisie namwe yabechanga mbo balazimisia omukhana oyoyo keche mulukoba lwo. Namwe aundi sindu siabechangakho mbo lazima nakhaya namwe nokhukhola khuri bamukhola bari. Chinyinga echecho, yaba we khukenda busa, wesi wacha mungo mwo mundu nobona omukhana mumulayi, nemukachula naye, nakhufukiliye nocha naye. Ne chinyinga echo lundi chabechangaho, basoleli balala babechangaho, khane nga basisia, babapilanga sa bakhana nibabarera. Nibabarera bapa chikhachacha nibacha bakhwesa sa omukhana barera. Nakamani. Nakamani bamurera. Nokhali omundu okendakenda ebasio ta. Yeah. Sikila nokenda ebasio, bakhuwombe. Nokhali omundu okendakendayo ta, bakhukhwela busa mala bakhukhwesa. Mwacha mwakhwesa. Khulasimisia. Khulasimisia. Kabisa. Nekuka, chinyanga chenyu khane chama khuba chindinyu sana. Chaba chindayi. Efwe khulwa chaba chindayi. Chikhila chali. Yaba arache mungo mwo musakhulu wasie busa, nabonemo omukhana, ne kakhusima, aloma ari omwana yuno akhoya atekha khumwana wange. Nomwene babolana eyo, lukano eyo somanya ta. Okhebulila busa abo, becha mungo nende barauka bapa chikhafu aba, bakhukhwe, chaba chindayi, sikinga cha luno ta. Kia cha luno, omwana akhurerera sa omwana. Lukana mungo mwabwe samanyilemo ta. Mala bakananila sa nga mumatuka na murera. Nono nga akhurera mwepakho, lukana khukhwana khutinyu. Mukhwere oriena? Mucha khumanyana ne basakwa lukana kimiaka. Lukana balala simumanyana ta. Barera sa omwana amenya mungo, ne siwamanya ewabwe ta. Inyanga yano chimbi. Echili nga chikhali efwe setushangamo ta. Chikhali chaba chindayi. Nakuka, chinyanga echo abele chosi nende siwango mbo enyekha bape chikhafu fulani bayile namwe abele omundu anyala kakhurera sa chikhafu chosi chosi niwe omuwa omukhana namwe? Tawe, chinyinga echo, abene mukhana becha, ne aba mwafukisiane khali ne basakwa, ne basakwa bamupile chikhafu omwo. Kila kabone khumukhana wewe. Kabichanga sa kario. Nakuka khwisiakho anyuma kidogo sa, abe chinyanga chenywe chino khulome khuli omusoreri namwe bali sumba wakhilwa khuyila yuno. Bakholanga bariena nanyola omubwana? Abakhilwa khuyila bakhasi. Abakhilwa yaba mukhwela busa, nibacha bakhwesa bamurere. Kaluya bacha ne sifuba. Balelo bali ukhola sifuba. Kabechanga sa kario. Niye bakhana bosi babonekha ta. Ata basuli bosi yaba sebasala ta. Ya abandu balikho batiti. Bali bakali ta, nga luno ta. Nabwo babutinyu. Ya buwandalafu busa era. Ukana omukhasi ucha bakhukhwela busa nga ebung'ule eyo, nga kimaiti eyo, sisimbi ta. Bandu sebabonekha ta. Ne ata basoli bosi sibabonekha ta. Oli bwaba bulume. Ya, bulume sana. Nakuka alubeka wa omubwani nende aundi wamwene. Chinyanga echo khuloma khuli nga sayi sino bana siselukho sia sayi. Aundi omwana omulebe omukhana, aundi omulebe womusoleli, omusoleli omulebe womukhana. Khulwa sayi onyala wabona mbu babukulane. Ndi. Mala khabamenya. Ne chinyanga echo nacho mwakholanga murie nako? Chinyanga echo echo, abandu sibalikho ta. Ya kakhabe nali omulebe kakhabe mula, kakhaba namwe nga nini, nga esang'ali eyo, yababonana. Nono yaba kakilanga nibanyola ba omwana watayi, yaba nalimo omukhana nga omulebe wowo nali omuyimba nalikho ebwene eyo, nomwene ali khupa kumunwa, "Omwana fulani oyo ali omusumba busa, nanyolile ino omukhana omulayi ali ino, namwe mungo omwo mulayi." Murere mumukhwele omukhana yuno, ali khwabona omulayi, namwe mungo mulayi. Sibakhwichakanga busa ta. Yaba khale balanga bari Wamwanda. Wamwanda. Omwene oyo nono bamulanga bari Wamwanda. Wakila wanyola omukanda. Kaliwo bali awo Mwanda akhila okhukhwela. Yakosi, kabechanga busa kario. Nebutinyu kuka. Ne busa tawe. Ne wabona ese omulosi, ese ndi anano ewabwe Mukwe. Emukwe eyo, sianange niwasikabayo. Eyima omubwana. Nenya nabona omwana omulayi, yiche nende khulole. Kananga nachia ebweni eyo, nanyola omubwana oyo. Kabisa nibwo. Mani musubuli waino, oyo omutwe waino. Orio nekuka abe ola chinyanga chia sayi chino, norera omukaluya ali omubwani. Basasi bomubwani bano balondela mungo mufwana murie kaluya ali mwinyala namwe somwinyala ta. Nekuka akhureba, chinyanga chienywe chiosi balolesianga ebindu ebiebio namwe? Balolesianga. Ese nga siananga sikambolelakho yino, omusakhulu waye, kekhula sa family kecha paka mungo muno. Abandi ngakia, kecha, niyaba omulimi sana munyinga echicho. Kabona sa siaki silimo, wakhakona asi wachanda khumakhono, sewolamo ta, nikenjula. Basi, nikakaba sinaba nemali ingali, nikakabona khubulimi bwong'ene, nakobola engo abola ati, "Tawe, kano omukhana omulosi wetu nekechi. Mala ngali nindi ano, baberekho bakhana babili naye bataru, babukha." Obone. Nikecha. Ninaye becha nimbawa chimosi. Kabichanga sa kario. Nono abe kuka chimosi, kaluya lukhupakho kumukapunyo, basi, wendelea busa nembakha yewe. Nono kuka, obola oli nini? Obola oli nobawa chikhafu. Kuka, yani, basasi bomukhayi, nobeyisia nga omukhayi chinyanga chienywe echio, babisianga bali uwana chikhafu chiri, namwe abe khuwana chikhafu ili sa kumwoyo kwo oli khembawo chikhafu. Munyinga chiefwe nekhwayilimo, chikhafu chaninile, chikhafu 8, mwiruka nakwo. Lindakho kutoka kuno kubire. Orio muno kuka. Nono kuka lirebo liase abe libele liri liri. Abele chikhafu abe nokhwe no kaluya akhukhwa namwe nokhwe omukhayi wo. Yaani basasi banga mukhayi balomanga bali lazima okhwe chikhafu fulani namwe khukhwa chikhafu nge 10 namwe 20 yaba kumoyo sa kwo kukila okhwe chikhafu. Kosi ako katano chikali. Yamwikhala mwakhula bu. Kichila chikhafu nechili 8, ama nechili 7, ama nechili 10, nomwandikisha lirisiti. Kabechanga sasa. Kukange nandi kamakhuwa kane kanja luno khane kanja busa khale. Kanja khale. Kale kano kamakhale. Bindu bie khukhwana byanja khale. Sibili bie luno ta. Khane byanja khale ku. Butinyu. Ne kuka si khekhurebekho khenilekha anyuma, ndikho nekhaswa. Kuka khukhwana nende khukhwa. Banawo tofauti iliyo, nimo kamakhuwa kafwanana ku. Kamakhuwa kafwanana. Kafwana. Orio kuka. Ako kafwanana. Ke tofauti ta. Oh. Kali nende chimaana tofauti tofauti. Orio kuka. Next question. Ne kuka chinyanga chenywe echecho, Kaluya lelo balolela sindu ba education, busomi kuka, Kaluya ali ba busomi namwe education. Abele chinyanga chenywe echi norera omukhayi khwama mufamily fulani namwe mulukoba fulani, balondelesianga obe newasoma namwe norera omukhayi oyo khwama mulukoba oyo, balondelanga education namwe? Chinyinga ngene echecho, yaba bindu biene ebio bikhayenea ta. Yaba bikhayenea ta. Yaba niwacha esikuli, niwe omwene oli khuyima omusomi. Niwe omwene oyima omusomi. Ndakhali omusomi ta, kene wacha esikuli norera okhasoma ta. Sikila basomi sibali khubakali ta. Bali basoma bakekhe. Ee, abasomi bakekhe. Nakhuka ndeba nandi nakhuyukha khanyuma awo olomile oli abwene awo noli omusomi chinyanga echo, abe bali osoma wola mu class ya khane. Alafu sindu syabechangakho nga khusona, khukhola sina, khukhola sina, abele abwene awo bandu basonanga bano, abele bosi baba mukari mwabo bolile mu four namwe tawe? Busomi bwa khusona singa bicharani namwe sina? Chingubo, busomi burie bwabechangakho? Busomi, busoni, khwama khwecha munyinga cha 50, cha 50 chino, bahindi barera ano bicharani, nibandu bacha beyika sicharani, nibanja khusona chingubo. Ne chingubo bikubo bia baanula busa. Nakhali khasuka khano mukhaleso, baanulakho khasoni nokenda. Nekhali khasiati, onyola khasoni nokenda. Chingubo chikhusona, chingubo khupima, chama khwicha mwaka 50 ano, khwicha 52 khwicha ebweni khuri. Ne busa yaba enyuma eyo ta. Ya basakhulu bakali bakendela kamakutu ke chimbusi. Orio muno kuka. Nono kuka, anyuma Kaluya ali busomi. Kuka, anyuma busomi bwaba bwenganga sana namwe bwaba bwenganga ta? Abwene awo, ya busomi bwaba bwenganga, mala bandu bakhamanya ta, bakhaelewa ta. Bwaba bwenganga. Sikila basomi ba Kikwameti bano, nibacha busomi, basomanga Mumias. Eneno, yaba Ameno basoma Mumias. Wabona? Basoma Mumias yaba ne sikuli si. Ba Kikwameti, basomanga Mumias. Kibabi sikhecha ta. Basomanga ebwene. Ya basakhulu, bachakuwamo omwana, Omusalisi ukhaya chikhafu bulayi ta bali chosome. Wabone? Bamwaniye inganga, ne basima tawe. Bamurera mukhaba chiwayi. Wabone nga bakholanga. Orio kuka. Ne kuka bulayi bwene nge wama khuloma ano oli bindu ebicharani bino bicha kumwaka kwa 50. Kuka bindu ebicharani bino nebikhecha ta, anyuma mwarumikhila sinanu khusona bindu ebitambala bino sinanu? Niba nanu osona? Osona yaba osonela wa? Bicharani mbawo ta, osonela wa? Yaba onyola khasone noku. Malima tu. Kaluyali kuka lelo mbula bali kamachekeche. Anyuma mwarumikhila kamachekeche khusona bitambala bino namwe? Niye basona bitambala biliwa? Obiamikhila niye osona. Ebino kamachekeche kano, kanjile khusona bitambala nebiliyo, buusi bwechile buliyo, nebanja khusona bindu bye buusi. Ne busa ya munyinga ne naselukhe biliwa. Kuka abele omundu kakhasoma kola mu ya khane ino, ekilasi ya khane. Abele busomi khulanga khuli bwawelela abwene awo namwe? Tawe. Ya busomi bucha paka 8. Bucha 8, abaendelanga basomanga paka 8. Mala babwakama abwene 8 awo. Chisecondary khuno mbakho ta. Secondary newenya khusoma yabe secondary, Uganda. Ata Muliro, Muliro nibo bemboyo. Kecha wasuti ano bamuchangila, kacha kasomela Uganda University. Eno mbayo mu Kenya, eno mbayo. Kasomela Uganda. Bamuchangila musutu, chirupia. Wabona? Ene mu Kenya eno yaba university mbayo, yaba Makerere Uganda. Muliro kasomela Uganda. Kasomelakho mu Kenya muno. Awo kameyamba kuka. Ne kuka khekhurebekho, abele oli anyuma abe omuna kola mukilasi ya khane bwene awo oli aba kakhakile. Undi aba rawe kamukhakile sana. Bwene anyala kanyola ekasi. Yaba balimu lundi basomia lundi uli kanyola ekasi. Ata mukarani yachia lundi. Kumbulakho. Kumbulakho. Kuka kumbulakho sa. Kumbulakho. Osinjakho sa chinjasi basi. Khusiendelea. Nakhusiendelea. Barekeresi. Nikola mweli mwalimu, basomi abene abo basomi, basomi. Abukarani bachia wa, tena Nairobi yo bachia. Bandu yabasomi ta. Orio kuka mbara khwapangusekho chikokopilo chefwe khwende ne kamaswali kefwe kenda ayano. Kaluyali kamarebo niko. Kamarebo niko. Khucha khwaya mwikha. Ne kuka khurebe, chinyanga chenywe checho, omwana nasalibwa omutiti yino, omwana nasalibwa omukekhe, lume khuli nga omusoreri, bakholanga bariena kuka? Omwana nasalibwa yasi bakholangakho sindu ta, nekakhali. Iye bakholanga yaba mukulikha, engulikha ya kukawe. Namwe ya kukhu. Iyo yabamukulikhanga bine. Engulikho nekhechiye ta, nakhula busa. Nakhula busa. Semunakendanga eneno, munawulilanga abandu mbu Inyo, namwe mbu Masololi, bakulikhanga bario. Nengulikho ngene eyo. Nali omukhana, omulikha lia kukhuwe, omukulikha lia kukhuwe. Namwe mawe nikakhola lia mawe, kabechanga paka. Bona kuka bulayi bwene nga wakhaloma ori abele omwana nakebulwe. Baana engulikho niyo wakhaloma yeyo, lakini ndikho ne liswali lindi. Manye limenya lia khale lino nende lia sayi kali tofauti. Anyuma abele bana nebakhebulwa bakhwana. Bakhwana, mala babe bakhuranga. Abele abwene awo bakholanga. Omwana yaba warera omukhana womundu, alakanywa kebula omukhwana. Nomutimania. Nomutimania soba naye ta. Basasi bamukana ta. Ata basasi bosi bamukana ta. Na sifunano sie khumutimania siabechanga sinana? Sifunano sie khumutimania, kabechanga bari bana bwakanakana bakhula, ne sebuli bulayi ta, lukali tata wafwe namwe kuka wafwe. Yaba luswane. Luswane. Sebuli bulayi ta. Nono omukhana oyo nomwibulemo, kho yacha abundu andi busa, saba khwiwe ta. Abele narakikhe nende bakhana bong'ene namwe narakikhe nende basoleli bong'ene namwe aundi? Kebule bukhwana, lukana kebule omusoleli nomukhana, namwe basoleli bong'ene. Bora bukhwana. Bora bukhwana. Nabele abwene awo aba wajulisiekho basasi bewe bamwibula bano namwe enywe bora mwamura khungira? Abandu bamura sa khungira kacha lundi bamubareba bari, bamulobile ne. Bamulobile lundi bareba bahasi. Na babana bene aba bene bakhebulwa khuloma khuli bebulwe. Chinyanga echo abele bosi bayila sayi sino ebusilikhi niyo khulayilanga. Lelo khulanga khuli mukiliniki namwe anyuma awo mwakholanga murie? Yaba abwene awo kiliniki yewaye, ndi batimania sa bakhaya nebachia, yachia ne bana bewe. Yabayila ekiliniki eyo. Manya sayi chisindani chino lelo nicho khupa abana bacha kiliniki chino omwana nakakhebulwa, nakhumuyila basilikhi. Khupa chisindani cha khuzuia kamalwale tofauti tofauti. Kamalwale tofauti, kumuyaka. Ako sikabawo ta. Chiosi nali chikhecha ta yaba omuyila. Aramao sa namwe kamaesuswa namwe. Indi nalimo sa bamuwa sa kamabukusu ne ekali. Okay. Wabona. Khubakhwana babo, mwamutimania kachile. Oyuno kachichanga waena, ne babana abo babakholanga bariena? Ne khulome khuli wamutimania kachile, okundi yalamubukula. Omwana nachie ne bana abo, musoleli okundi yalamunyoleyo bana abo lukana bakenda bamururakho, ne okundi yamubukula. Ne bakenda bamururakho bana abo bacha waena? Ndi barama mukhobe yabwe, yaba mukhana. Weba mukhana? Sebacha wa rarawe ta? Rara. Ndi ne rara womwenda naliyo namwe naliyo, bache ebwene ye. Lakini mayi wabwe salikobola mungo omwo lundi ta? Sakobola eneno ta. Likhuwa lindi liliyo bandu balala balomanga bali bakholanga bali sebabatimania ta, bali ne bakhwana abo berakho mulala ne mulala asikala. Liberakho mulala. Mwira mulala. Abene abo nebakobole mungo mwene omwo, nebakhola liene nilio. Nebakobole khu rarawe obasali, nebakhola likhuwa nilio. Berakho mulala. Mulala akhoya atibekho. Sebakhola bosi ta. Abele chinyanga chenywe echo khulome khuli, lelo omundu kasala nende omulebe omwana. Onyala wambelesiakho kuka bakholanga bariena abundu awo? Likhuwa liene eli, nilio oloma eli, yabakho mubayimba muno. Kimiaka kiama khubirira kiebweni, khubapapa befwe. Omusoleli mulala aliyo, khemwene khubapapa. Kaelesia omwana wa wandayenda. Mala enda yecha yamwira. Nga yamwira, ne papa oyo katalinga mukhulu muno, kacha paka sayi miaka kino. Ali Isibeya ata efwe sekhubamanyile ta. Yakila namumanya ndi kawuya khuno, omusakhulu bali Inyo, kafwa kumwaka kwa 34. Kama kawuya kelukha kacha Esibeyi, ne kawuya kama omusakhulu bali Inyo kafwa, rarawe niye, Mala kecha kamasika. Omusakhulu ali Bose niye namubona, kecha kamasika khuwulila, niye namubona, mala kakona ebwefu. Niye namubona munyinga eche, mala esi kaba nomusani wewe. Mala katalinga keloba mukelukha mungo mwewe. Akhasibala khumbayimba mwewe paka sayi lwibulo lwewe ta. Sili khumbayimba mwewe, ali Isebenya. Nilio nabonakho ndi. Nesinabona ta nali ndi khwisitori ye basakhulu. Nabona ndi. Orio muno kuka khusesela eloma eyo. Nabonakho ndi. Ne kuka bele chinyanga chenyu chino. Nono chinyanga chino basalo chinyanga cheruno. Bana balala bachwelamo busa tu. Mala kasala mumulilo. Nibachwelamo. Bachwelamo. Nono oli khumwila wa. Ne kuka chinyanga chenyu echecho, bele lichukhane mbo wakala omwana kawele, omwana wa mawe okundi kumusiko, namwe kawele, kaluyali kawele wandaye. Wenda rurandure. Kuka likhuwa lienelio, mwalibukulangamo murie namwe mwalitatuwanga murie? Eliene elio, ata munyinga chino chenywe chino, balio balasalangamo, mala omwana akhulilamo. Bepakho nibayila ta, mala omwana akhula. Ne balala balio namala kebula, kayila omulebe enda, ne babukula basukumila omundu omurende omukhana oyo, nacha nomwana oyo, mala achilekho elala, amenya khuyo abe nga rarawe, nachwele eyeyo. Kali sa kari, nga ndabonanga. Sebamutimanianga mungo bali wecha kuno kuswa. Ndi bamutimania acha ne mawe omukhwele, mala abukula nomwana oyo. Kali kari, ata luno ndabonanga nechimoni chase. Sekali bali khale ta. Ata luno. Omusoleli aba sa simbi simbi. Kali sa kari. Muli nende kamaswali? Ese ndi nende kamaswali kamakali sana. Okay. Kuka yabechanga onyola omundu, khwabechanga nende bindu bibili, khuli nende wesisecha nende wesikhasi. Khunyola khuli wesisecha sasalanga ta. Mama Kasuna nimwekhola ari. Baluya china chalera Kasuna. Basi, maswali liene. Inyinga yo, buli wesisecha akhola. Buli akhola ari. Bamukholanga barie? Musoleli okhebulanga ta. Okhebulanga. Okhebula ta. Namwe omukhana okhebulanga ta. Chinyanga echecho abele mwabechangakho nende shughuli sina khu omukhana wowo okhebulanga ino, namwe omusoleli wowo okhebulanga ino, aundi nakorire munafasi ya khurera omutekhi namwe khukhwalekha? Bene abo babalanganga bali bakumba. Babalanganga bali bakumba. Nali musoleli, bali kakomwetikho. Kakomwetikho. Sali ne kamani ta. Nali mukhana, bali oyo omukumba niye sekebulanga ta. Ne bandu bene aba, yaba nafwile, nebatechula enju enyuma, nebamurusila enyuma, bamurusila emuliango eno ta. Bamurusila enyuma nebacha khusekha. Nesebasekha mungo ta, bayelekisia basekha. Bali mumukumba. Basikha alubwana. Abakholanga bario bario. Nakuka, khusikha abwene awo lundi. Yabechanga chinyanga chenecho chanyuma bwene awo abele munyala mwayimilakho mukoko okhanyala kebula ino namwe otamba kamani ko, ya, omukhana wo mukoko, namwe khandi nandi omwana wo okhali nakamani kokhu, abe se munyala mwamuyimilakho khwa kamesuswa nga kamesuswa si. Omanye omundu yabamulanga ali kakomwetikho. Omwene oyoyo, kamafura kewe sikenyokha ta, namwe kumubili kwewe sikwinyokha ta. Nono wakhamwimia wamuwa, nomukhana niye omurera ali khwelukha. Kesa akona naye ta. Nono omukhola orio. Selinganga muchisuku cha sayi, aundi lelo khwecha nende bukarabati tofauti tofauti. Chisuku cha sayi, luno. Nokana noloma uwasio oliyo ne kamani, bano batililisia uwasio yuno, abe nomubwana. Abe nomubwana. Ata anyala kamwibulila. Ndi anyala, ndi mutililisie, amwibulile. Yaba, inyinga chalo, niba chikhalako, bakhasi bosi bakhakhaba. Ndio sibabonekha ta. Inyinga chano kario kario. Nibukana, omukhana omwene akhayi. Omwene niye omurere nakhayi, kelukha. Niye kamafwi kanane. Kamafwi kamunane. Kabisa. Nono omukhola ori. Mbawo ta.